comitato e prego tutti quanti di fare un ok perché tra un po' partiamo con la diretta Facebook, quindi siete pronti? Facciamoci tutti belli perché ora andiamo in rete. Le facciamo ancora un applauso a tutti, a tutti i componenti del comitato organizzatore, facciamo un applauso grande. E tutti pronti per la diretta, eh? Mi raccomando, siete pronti sì o no? No, aspetta, forse eravate distratti, eh. Siete pronti sì o no? Lo manda bene. Per voi. Grazie.